Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál ne'ebé namkari iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós iha diáspora ne'ebé akompaña hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin. Maluk haree-na'in Tatoli Atuál, hanesan ita hotu hatene, nonu governu aposta maka'as iha dezenvolvimentu infraestrutura, iha ne'ebé hahú daudaun lansamentu iha munisípiu hotu iha territóriu Timor-Leste, nune'e bele hadi'a kondisaun infraestrutura báziku di'ak hodi fasilita mobilidade komunidade husi fatin ida ba fatin seluk, nune'e mós lori produtu lokál ba merkadu. Manufahi mak munisípiu ida ne'ebé lokaliza iha Sentru-Sul, iha ne'ebé hatudu ezemplu di'ak wainhira dezenvolvimentu infraestrutura komunidade kontribui kapás tebes. Tanba ne'e atu hatene di'ak liután daudaun nia oan sorin, Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, Luis Marçal da Costa. Loron di'ak, Prezidente. Loron di'ak, boa tarde. Obrigadu ba oportunidade, ba posibilidade média bele mai iha ne'e akompaña i bele promove mós Manufahi. Atu dehan agora daudaun ita iha situasaun ida kompete hela ba Kámara Munisípiu. Klaru ke munisípiu hotu-hotu hakarak hatudu nia ezisténsia, hatudu nia estabilidade iha kada munisípiu. La dehan katak Manufahi di'ak liu munisípiu hotu-hotu, mas Manufahi esforsu atu sai di'ak. I iha esperiénsia sira ba kotuk, Manufahi ita hotu-hotu akompaña katak la iha konflitu boot ruma mosu, la iha impedimentu ruma ba projetu sira ne'ebé mak mosu, tanba komunidade ka ou tanba ita-nia kamada sosiais sira, maibé dala barak projetu balu abandona tanba kompañia maka ladún iha kapasidade, tanba problema balu ke ne'e kompeténsia ba iha governu sentrál. Manufahi iha, ita dehan katak nia iha jeográfika katak ita haree ba jeografikamente Manufahi iha situasaun jeográfika ne'ebé kompletu tebetebes. Ita iha foho, iha rai-tetuk, iha tasi, no iha potensialidade lubun ida, ita ko'alia kona-ba plantas, ita ko'alia kona-ba floresta, ita ko'alia kona-ba pekuária, agrikultura, ortikultura, peska, Manufahi iha hotu. I rikusoin naturais sira, hanesan osan-mean, mina, buat sira-ne'e hotu Manufahi iha. Entaun, atu dehan katak se ita ko'alia ba asuntu sira-ne'e, ita liga uitoan ba iha Kámara Munisípiu, Manufahi prontu ona simu Kámara Munisípiu. Além de rekursu naturais sira ohin ita dehan, Manufahi mós iha rekursus umanus ne'ebé sufisiente atu jere munisípiu ida-ne'e. La Manufahi oan sira ne'ebé maka agora daudaun rezidénsia iha Manufahi, maibé sura mós Manufahi oan sira ne'ebé maka iha nasionál, iha diáspora. Ita fiar katak kuandu iha nia momentu ne'e to'o mai, kuandu povu ne'e ezije, Manufahi oan sira sei tau liman hamutuk atu dezenvolve rai ida-ne'e. Ohin mós ministru mensiona katak Manufahi hatudu ezemplu di'ak. La ezije indemnizasaun no nia projetu ruma loos. Karik ida-ne'e loos? Sin, se ministru dehan hanesan ne'e, ita-boot sira rona rasik. I atu dehan katak Manufahi ne'e ezije dezenvolvimentu, Manufahi la ezije ita atu husu troka buat balu ho osan. Maibé atu dehan se lei hatete direitu povu nian nafatin governu fó ba povu. Tanba ne'e, buat saida mak governu deside ona, povu Manufahi sei tuir, sei kumpre, sei kontribui atu dezenvolve Manufahi. Aban sei Primeiru-Ministru sei hahú diálogu ida ho autoridade lokál, hahú husi PAM, tun to'o autoridade lokál, hodi ko'alia kona-ba realizasaun podér lokál ne'ebé futuru mai sei. Oinsá, Manufahi ohin PAM mós dehan katak prontu. Oinsá ho rekursu naturais, rekursu umanu sira ne'ebé bele ona enkuadra ba prenxe regulamentu ka lei sira ne'ebé podér lokál fó. Hanesan ohin ha'u dehan ona, ita preparadu. La dehan katak ita di'ak 100%, maibé ita koko atu sai di'ak. Ami iha preparasaun kuaze fulan rua tolu ona. Prepara matéria sira, ita ko'alia kona-ba rekursus umanus. Klaru ke ne'e responsabilidade tomak iha autoridade munisípiu. Ita ko'alia kona-ba estabilidade, ne'e responsabilidade tomak iha povu Manufahi nia kabaas. Atu dezenvolve rikusoin sira ne'ebé mak iha presiza rekursus umanus, i Manufahi iha rekursus umanus ne'ebé sufisiente. Preparadu atu hodi simu diálogu ida aban, no ita prontu atu relata informasaun ne'ebé maka sei konvense governu sentrál atu fó podér mai Manufahi. Oinsá rekursu naturais hodi garante reseita doméstika munisípiu nian ba futuru? Sin, hanesan ohin ha'u dehan ona, iha tasi, iha foho, iha tetuk ita iha, agora daudaun buat sira-ne'e la'o hela, ha'u fiar katak ita-boot sira han ai-farina tahan balu, ai-dila tahan balu, ai-fuan balu, iha Dili ne'ebá, lubuk ida sai husi Manufahi. Manufahi kada tinan karau ne'ebé mak ema sosa sai husi Manufahi iha kuaze 2000 e tal karau. kabesas kada tinan, mak ita iha buat oioin iha ne'e. I buat sira-ne'e agora daudaun sei kuda hela ne'e. Aban se ita-boot sira bele akompaña di'ak liután, informasaun klaru ami sei fó sai aban. Obrigadu, diretór. Maluk haree-na'in Tatoli Atuál ninian, ida-ne'e mak entrevista ho Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, ne'ebé relata em jerál kona-ba kooperasaun no kontribuisaun komunidade nian ba dezenvolvimentu infraestrutura iha munisípiu Manufahi. Hanesan ohin ita-boot sira hatene, Manufahi mós prontu atu bele hamriik hanesan jera rasik ba futuru, hanesan jera rasik nia orsamentu oinhira implementa podér lokál no desentralizasaun ne'ebé governu inisia. Husi Same, munisípiu Manufahi, Anito Soares, reportajen.